Toluhali di sangkal Petrus, toluhali di paula Jesus manukun, toluhali di doi mana holong dorohakku Tuhan di ujungna na dohokono ni Jesus. Suatu saat kau harus berkorban untuk aku. Wado parmata ni si Petrus ujungna di parsilakom maibana di Rome. Jala di pabalik maaladang di do ibana molo tuhakku di parsilak ko jong songoni tigor dang nasarupau do ibana molo ko di pamate hamuau pabalik masilangi gabi dia disalibkan dengan terbalik sonari olo dohita manuhu silang tai maukah kita dalam kondisi apapun tetap setia kepada Tuhan. Di bagasa parsahiton, di bagasan hapugoson, di bagasa parukilon, apapun yang terjadi dalam hidup kita, marsiho kita, Tuhan hati penahutaon di ngolukawon, alay dekku palua ho, toktong do ihutonokku ho, saya akan setia mengikut Tuhan, apapun yang terjadi, bagaimanapun yang terjadi, tidak saya akan lepaskan Tuhan saya. Barani do hita? Itu. Berani amang, murado maddo songoni. Makanya godang do halak faktor-faktor duniawi mempengaruhi imanna. Hape molo halak Kristen ikon imat taido hapor siot taido mempengaruhi faktor-faktori. Asal tabo atau membedakan. Makanya adong do hal ala faktor ekonomi, oloho meninggal ho Jesus, olo enak. Faktor jabatan, tadi koma Tuhan mi, iliap pejabatan natibot ho, ada. Bahkan, aka artis-artis adong piga-pigai, na ditadi ko Jesus, karena apa? Faktor-faktor yang mempengaruhi dia mengimani Tuhan dia. Apa sebaliknya, ikon hapor siot taido mempengaruhi segala faktor. Apa faktor ekonomi na masa, ikon hapor siot taido nagabe panduan, patokan. Apapun yang terjadi, iman yang harus menjadi panduan. Alani asa tok-tok kita, satia manghito Jesusi, toktong ma, margugo hita, dinalaho martangia. Pigalele kami amang inang, marhuria di Bekasi, kebetulan huria na hudapoton, pakubasyok kuna parjolo doho inang, ima di perumahan-perumahan do daong gereja na. Setiap lau hamitusan, lau mabayan ibadah, rodemo, siyan kaum intoleran, rodemo siyanam, alay, ruasi dangadong na mere siyani. Bipa biar pe pakai parang nai isido ruasi hohom. Adong sahala si tua marga pajetan ngamatua ibana. Buado namang niku. Toy mamang ngaluja iban halakos songonon. Sobu maisi los ape na masa sa darion. Ho ala nang matua naraku. Apa sono? Pay majonik ko ka. Jadi, ba ima kejadian ni. Alay bahas aku deh. Daku dok tua mangida. Molotung pedi toto nanon lo mesi. Kudo. Piga-piga hali hami. Ibadah di san, izurbu ibadah di sod, disurbu. Tapi jemaat semua tidak takut. Toy mamang, hahape na masa, dadupi ma. Satia mahita ninna. Na persoalan holanaw yoy serbu. Piga-piga hali demo songoni, itadahalaki doy sepaditana. Ado nagatengan. Kebetulan di antara situ ako gateng. O ido na dabok madaw. Contoh. Dabok na sida do ido paditana pitor marhali ang halaki.
Adong di meja, adong di bangku dia segala macam. Hidup na sida, ikon paso ibadahon, dangulo kami. Alay puji Tuhan ma, proses demi proses dijalankan HKBP Bekasi Timur Permai, Resort Sitemekar, Boy Jongjong, Nuay. Halanyaha satia tu debata. Hita pe asa tardok satia hita mangito Jesus dang holan madok. Alay iko boy do, apa yang bisa saya lakukan untuk membuktikan bahwa saya betul-betul setia dan mengikut Tuhan Yesus. Molo tu si Petrus nakin di pasahat ulaon parmahani biru-biruku dihita pe saluhut na amanginang gabi parmahat do hita di bagasta di ulaota di ahape profesi na berbeda-beda dihita saluhutna. Taingo ma, ASN pehita, aparatur negara pehita, jasa pe, bergerak di bidang AHA pe, na pinasaknya debata gabedalan yang ngulung-ngulut ta. Kita punya tugas yang diemban, punya tanggung jawab. Dan tugas yang diemban itu, tanggung jawab yang diberikan itu adalah setia dan mengikut Tuhan dalam setiap pekerjaan dan profesi kita masing-masing. Molo gabe dokter, burjuma gabe dokter. Molo gabe bidan, burjuma gabe bidan. Awi do amanginang asa unang salapahap pita, aw molo marjamita, say huparsi ajari do, adong pige-pige dokter spesialis kan? Borak do dokteron siya dokter umum mabuat dokter spesialis. Sikola mo sa ibana, habis waktu, dana do segala macam, dung dokter spesialis ibana, pasti do adong perbedaan siya dokter-dokter na asing. Dokter penyakit jantung rupani, pasti lebih tenang do. Ala akka pasien na akan na penyakit jantung. Molo panikat do dokter jantung, ro pasien na, ago mate na mo nina. Ito kan, kolar ro pasien nga, adu dok ina, hape dokteron nga spesialis jantung pani ibana. Ago, uno bulan na mo nina. Unang uno bulan na, sadari mate amate. Ito kan, dokteraha mo se, dokter anak, spesialis anak. Nahuboto piga-piga hali mabuat danak marubat sabilin na suti na ka. Sekelas berapa Abraham? Nah, itu kan? Jadi sekolahnya ada topu masuk ubat dong. Ido tong caraku nahu parsiajari marjamita. Mekel pehita unang hula na mekel ida. Iko masuk do ubati. Ido kan? Ikon lam tabba do tang hapor syota. Unang mula hula si sako ingo ipitu garbangan. Sudah si sako-sako ton wain. Aladak kaya do pehuberang dokter spesialis anak rupani. Inna tu dak dan lagi. Acik do dah. Daku boto mo lubur halak batak dokter na gabi songoni. Oh, patik do dah. Ba anggo songoni do dokter anak. Nga pingsan anak idang dope di suntik pasti do dileyan lalap udah bagaimana tenangi bana dukoni masuk maubato marhite jarungon hatani debata pe cara na buido songoni molotung pemekkel hita alai martod di do hatani debata jala lamtang manyan hapor syota tu debata dang tu si sakot odo persoalan taingo maakan nadenggan nauli nabuy taputihi siya jamitat alani marhite turputa sa darion dipangido tu hita satia mahita holong dorohat ka tu debata
Holong dorohata tu Tuhan Yesus, holong. Apa effort, apa bukti dari cinta kita mengasihi Kristus. Tapi lehon ngoluta, dipangidoibana hitagabe, marmahani biru-biruna menjadi pemberita Injil. Kita bisa semua menjadi pemberita Injil melalui setiap profesi yang kita miliki. Tarumobi rupani, akayanakon na pinasahat na pinalumehon ni debata di ngoluta. Totu, ikot taparmahani do denggam, asaboy, gabi, hobbar, tulomo ni rohani debata. Amen.